Вай массарна ма-хаъара, 6-чу февралехь вай Туркойн махкахь, Сирин махкахь и латта дегадар нисделира. Аса дуьххьарчу дийнахь дуьйна дахьа бусалба наха дуккха а гайтина, чӀогӀа хаза масалаш дара вайна довзаш, вайна гина. Дуккха а хаза масалаш гира вайна, оцу аэропорташ юьзна, оцарна шайга далуш тӀехь куьйгаца цхьа хӀуманаш дӀасайоккхуш хилла иза, гӀо-накъосталла дийр ду-кх шаьш бохуша, цига баха арабевлла, и кийранаш сатоьӀа шайца аэропорташ юьзна нах гира вайна. Вайна гира цхьаболу нах шайн туьканаш еш, цхьацца болу нах шайн туьканаш шайн яссош, шайн чохь долу даа, мала оцу коробкаш чу а дуьллуш, оцу машена тӀе а дуттуш, цига нахана бохуш дӀакхоьхьуш, шайн полностью шайн туьканаш яссош нах байра вайна. Вайна гира цхьацца болу нах кхечу пачхьалкхашкара тӀехьа цхьацца жигара болуш болу бусалба нах шайца ахча кисана а диллина, шайга далуш тӀехь ахчанца агӀо бан хьовсур ду шаьш, далуш тӀехьа куьйгаца агӀо бан хьовсур ду шаьш бохуш билеташ эцна, цига баха новкъа бевлла. И санна долуш долу масалаш, дукха-дукха дара вай масалаш. АлхьамдулиллахӀ, бакъалла а доккха хӀума ду иза. Цул тӀаьхьа вай махкахь а 8-гӀачу, 9-гӀачу февраль хуьлу иза, оцу хенан чохь хайра бохуш, иштта нахана, миска нахана гӀо деш, иштта бусалба нахана гӀо-накъосталла лоцуш йолуш йолу иза организацино, цо цхьа ролик кечйина, цара кхайкхам бина, 10-гӀачу февраль тӀе, 14-гӀа февраль тӀе кхаччалца нахе кхайкхам бира цара, вай тӀеюху хӀуманаш вовшахтухар яра, и хӀуманаш цига яхьийта хьовсур дара вай аьлла. Цара Ӏалашонна лаьцнарг цу хенахь, 10-гӀачу февралехь аьлла ду иза, 14-гӀа февраль тӀе кхаччалца аьлла, цара Ӏалашонна лаьцнарг 10 тонна хӀуманаш вовшахтуху аьлла дара. Тахана телефон тоьхна хаьттичахьа, цо мел хӀума вовшахкхетта шу аьлчахь, цара хьабохург 500 герга боху цара тонна хӀума вовшахкхетта боху цара. 500 герга. Оццул адамо само йина, вай дагадогӀу иза, вайна 10-ехь дуьйна вовшахтохар яра аьлча, 9-ехь буьйсанна адамаш вовшахъехка уже юьлладеллера, тӀаккха цул совнаха дуккха нах и хӀума ца хууш бисина, ша яхьийтар хӀара ма яра бохуш, дуккха нах биса а бисира вай хӀуманаш яхьийтарца. Дукха нах бу вайн юкъахь и хӀуманаш яхьийтарца бисина берш. Цара хьабохуш дерг 500 герга шайн точно ца хаьа шайн боху цара, тонна герга хӀума вовшахтоьхнера боху цара, 200 герга шаьш дӀаяхьийтар боху цара. Кхин цара ца оьшу а йисина йолуш йолу хӀуманаш, 300 герга йолуш йолу гӀуллакхаш, жим-жима йоькъуш, иштта миска нахана дӀаеа хьовсур ду шаьш боху цара, иштта нах царна дага а бойла, оцу тӀехь сацам бина цара. ВаллахӀи, и санна долу хӀуманаш хьайн масаллаш гичахьа, хьан дог а ийало, хьан дог бакъалла а хаза хӀума ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь дийцина долуш долу бусалба нах цхьа дегӀ санна бу уьш бохуш долу, цхьа меже лазъяьлчахь, важа меже а сагатдеш бохуш, уьш цхьа йоьхна йолуш йолу цхьа хӀуманна кибарчигаш чуччахӀиттош вай юху вай хӀума, оцу кеппара бу бусалба нах бохуш йолу вайн далош долу масаллаш царний вайна хӀуманаш даккхий дийдеш карадо вайна. Амма массо а хьолехь вай цӀе легор цӀа хьо лаьтта тӀехь долуш долу нах, массо а хӀуманна тӀехьа иза, массо а хӀуманна тӀехь кхачам болуш хир дац вай. Вай ийманаш а гӀийла хилар. Вайн юкъахь долу Ӏилма а вайн кӀезиг хиларна, хийлаза цхьа сахтий долу хӀуманаш а дуьйлуш а карадо вай. Царах долуш долу цхьа хӀума хӀун дара хьуна аьлчахь, аса хӀинца и датанаш хьахдира, и хьахдаран цхьа шен бахьана дара. 11-гӀачу февралехь вай хьалаьцчахь, вай ма-аллара, 10-гӀачу тӀера 14-гӀа тӀе кхаччалц хӀума вовшахтоха йолийнера, вовшахтоьхна, тӀаккха дӀахьур ю аьлла, цхьа де билгалдаккха дезаш, шен-шен агӀонаш бу цигахь лелаш берш. 11-гӀачу февралехь вайн цхьацца, вайн лелаш йолу хӀума, телефонаш тӀехь цхьа запись яьржина. Запись тӀехь хӀун дара хьуна аьлчахь, хьан гуш иштта цхьа Ӏуьйре йолчух дерг ду оцо запись еш, арахь сахилла а ду, но адам цхьа меттахдалаза ду цигахь. Оцу стага кхин дуьйцуш а, кхин вай кхетош хӀума дац цигахь, цо просто цхьа кхин съёмка йо цо. И съёмка хӀун ю хьуна аьлчахь, иштта хьан гуш палаткаш йоьхна йоккха лагерь ю цара, вайн ма-хаъара, инзаре адам арахь дисчахь, 50 тысяч, 100 тысяч адам боху, инзаре доккха хӀума ду иза. Оцу адаманна тоьхна цара цхьа палаткаш хӀумаш йина, айса хьан гуш, иза аре палаткаш йолуш ю, цу арена юххе иштта дӀабоьдучу некъ бу, цхьа асфальт болуш некъ бу иза, оцу некъаца охьайоьхкина хӀуманаш ю церан хьан гуш, тӀеюху хӀумаш ю уьш. Уьш цхьа жимма вай ойла йичахьа, вай и 11-гӀа февраль бен ца хилчахь, и мел ца яьккхина ю ца хаьа вайна и съёмка, амма кхечу пачхьалкхера и хӀумаш яц уьш цигахь. Цу пачхьалкхехь болчара вовшахтоьхна хӀумаш ю уьш, хӀунда аьлчахьа, кхечу пачхьалкхехь оцу хӀуманна цӀе ойла тӀехӀотта деза. Цул тӀаьхьа и хӀума нахана цхьа кхин цхьана кепара дикачу агӀор дӀакхачо деза, юха наха вовшахтоха еза, юха и хӀумаш цхьана цхьана кеманца барт бан беза, цигахь дуккха кехаташ кечо деза, юха дӀай цу кеманна тӀе яхьа еза, иза таможня ю цигахь, юха охьаяхьа, дӀаяхьа еза, цигахь дуккха хан йолу цу хӀуманна. Цига шен махкахь Ӏаш болчаьрга сиха далуш хӀума ду, и цу наха дина долуш ду, хӀума ду оцу видео тӀехь гуш дерг. Охьавехкина хӀуманаш ю, эцу хӀуманаша, цигахь хьал муха ду хьуна аьлча, иза вай ма хаъара цхьа ло деана хилла, и ло вай цхьа некъа тӀе дӀасадаьккхича, дехьа-сехьа тӀекӀал кхуссу вай, тӀекӀал кхоьссинчу меттехь атта дӀа ца долу и ло, дуккха деношкахь лаьтта иза. Иштта хьагуш ду йист оцу некъа тӀехь лайнаш ду, оцу охьавехкина хӀуманаш ю, амма цигахь цхьа а цхьа нийса ца кхето, цхьа хӀума а ца го вайна цу тӀехь, цхьа жиммал хьекъал долуш волу стага цигахь еш йолу ойла муха ю. ХӀинца саго со хуьлуьйтийла аса сайн накъосташца цхьа фура а эцна, со и тӀеюху хӀуманаш эцна вахана со цига. Масала, вай хьалаьцча. Вай и фура а эцна дӀадахчахьа, вай и дуккха эзарнашкахь ду адамаш, и дӀа муха йоькъур ю? Ойла хила еза вай. Вай и фура оцу палаткаш юкъа йолу хахкалур яц вай иза. Вай тӀоьрмигаш чу эцна, и хӀуманаш цу палаткаш юкъа йолу дуьлладелла ялча гӀуллакх хир дац. Цигахь уггаре а атта, массо а агӀора а йолуш йолу решение хӀун хир ю цигахь? Оцу некъаца цхьа боьха боцуш асфальт биллина некъаца дехьа-сехьа охьа а вехкина уьш. Цу наха цхьана дийнахь, шина дийнахь, кхаа дийнахь шайн чекхбуьйлуш и нах, цхьа нисде дина хьовсуш чекхбуьйлур бу уьш, шайна мегаш ерг, шайна томехь ерг, шайна бӀегӀийла ерг хьажа хьовсуш, шайна хьаоьцуш, хьожуш и хӀуманаш кего езар ю уьш, кега а лур ю уьш. ТӀаккха цу йистехь лайнаш хӀуманаш ду, цигахь уьш дӀатийса хӀуманаш яц, цигахь охьаехка полканаш яц. ТӀаккха и хӀуманаш вай КамАЗ вехкана, масала, цхьа фура вехкана дӀаяьхча, и хӀуманаш некъа боху охьаехкар а даьлла, кхин цхьа а агӀо ца го вай. И ду цигахь дина долуш долу сурт, иштта дина цара, и нах дӀасалелаш. Амма шайтӀано вочу агӀора, цхьа цангахь санна, цхьа цхьана стагана цхьа хӀума а хьехна, оцу цхьана группе чу и кхоьссичахьа, цхьаммо цхьа шена сразу же вай ойла йичахьа, цхьа а вон ойла ца, я агӀо ца го вайн, цхьанна хӀума моккхура. Цунна и хӀуманаш дӀакхуьссуш мотт делла цо. Уьш кега а йина гичахьа. Цо цхьа комментарий йо цунна, цунна комментарий йичахь, и зударий цхьа хьуьлла вай искра кхоьссича муха цхьа якъаелла йолу аренга. Хьо дийнахь йоткъа и саца а ца луш и цӀе. Оцу кеппара шай-шай кара-кара оьцуша, цхьа инзаре ирча хьал ду цара оцу чохьа дуьйцуш долу хӀуманаша, цхьаьнгге цхьаъ ца волу царна юкъахьа, эй, собар де, аша дуьйцург мичара ду, уьш дӀакхуьйсуш яц шуна, уьш мичара моьттура аьлла, цхьатара ца волу, цхьаммо иша дӀакхуьйсуш ю моьттуша, делахь вай тӀом болчу хенахь вайна яийтина йолуш хӀуманаша вай-м ца кхиссара дӀа цхьаммо олу, юха вукхо олу, уьш ша тайпа цхьа кура къам ду уьш, уьш ца бешаш бу царах олу, вукхо олу, уьш цхьа дерриге къам бехдеш, уьш цхьа хьо йохк-эцар лелош хилахь, хьан йохк-эцар шена эшам бина, хьан йохо гӀерташ бохуша, ша-шеха зударша, хӀинца тахана дуккха ю цаьргахь уьш, оцу чохь постоянно бохкуш бу уьш. Валлахи, бакъала вай цхьа ойла йича, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀийбатан хьокъехь аьлла цо иза. ГӀийбат хӀун ду? Цу адамегахь долуш долу сахат ду иза. Оцу хьадисехь дийцина долуш дерг хӀун ду? Адамийн цхьа дегӀаца долуш долу сахат ду иза, цхьа шен лох хиларца. И далийчахь, цу адаман букъ тоьхна тӀаьхьара и далийчахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? И ахь аьлла долу дош гордан чу кхаьччахь, цо и горда бехбийр ма бара аьлла цо. Ойла елаш, цхьана дагана аьлла долуш долу хӀума хуьлу иза. ТӀаккха вай дерриг тайпана хила иза, цхьана фамилина хила иза, къоман хила иза. Валлахи, цуьнан ойла йичахьа, оцу адамо дала дезар долуш долу жоп бохург, цунна мел ирча хуьлу и хӀума, бакъала инзаре доккха ду иза. Цу хӀуманна ойла йичахь, и эладитанаш шен дохуш, кара-кара кхуьйсуш, и хӀуманаш дӀадахьар царний, оцара ца лууш цаьрга деш болу шайн зе, оцара ца лууш шайн шаьш деш долу хьал мел ирча ду, царна цхьа жиммала а цунах дойшучахь, валлахи, дийр долуш хӀума ду иза. Вай АллахӀ Дала вайна хьан дина цхьа амар ду: «Иннамал муъминуна ихва», бусулба нах вежарий бу. Хьан хӀуъу чӀуьра бос балахь, хьан муха кепара бӀаьргаш балахь, и стаг бусулба вуй, и хьан ваша ву. И хьан ваша ву аьлла, цу тӀехь печать тоьхна ду, и чекхдаьлла иза. Вайна юкъахь хийла иза хуьлу, цхьа къоманца, тайпанца хуьлу иза, фамилица хуьлу иза, цхьа хадамаш беш, мах хадош. ХӀан-хӀа, хьуна ца вевза уьш, вайна уьш шайн аьтто баьлча ямарт бу хьуна олуш карадо вайна. Хьуна карадо уьш, хӀан-хӀа, уьш оцу кепара бу уьш, цхьа историехь цара хӀара дина, важа дина олуш далош карадо вайна. Бусулба стага АллахӀ Дала бусулба стага, ши бусулба стаг ваша ву боху. Уьш муьлха къоман хуьлу уьш, муьлха тайпана хуьлу уьш. Оцу аятегахь боху: «Иннамал муъминуна ихва», аьллачул тӀаьхьа: «Фа аслихьу байна ахавайкум». ТӀаккха шу вежарий хилчахь боху АллахӀ Дала омра деш ду цигахь. Оцу маслаӀатан долуш долу, ислахь долуш долу, шайн вовшах дезар долуш долу, шу вовшах юьхьметтиг тоеш долу хӀума леладойла аша аьлла, АллахӀ Дала деш омра ду иза. Вай хӀоранга деш долу амар ду иза. Бусурбаниг АллахӀ Дала боху, хьажал, аят: «إنما المؤمنون إخوة», аьлла, баккъала муъмин нах, бусурб нах вежарий бу боху, цунна тӀаьхьа ду: «فأصلحوا», тӀаккха юкъаметтиг шайн тоеш, вовшах дезар долуш долу агӀонаш яйша боху, вай АллахӀ Дала дина долуш долу амар ду иза. Вай цхьа жиммалций, вай тахана хьахо гӀерташ долуш долу хӀума теман иза, жимма дехьа доьлча, вай дагадоуьйтур ду цхьацца хьадисаш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, «Я РасулаллахӀ», аьлла, хаьттира цуьнга. Бусурб стаг зина дан тарлой? Тарло, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я РасулаллахӀ, бусурб стаг хӀума лачкъа тарлой? Тарло, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусурб стаг пуьчаш-пуьчаш хир вуй аьлча, хир вац, элира цо. Оццул онда хӀума ду бусурб динехь пуьчаш биттар. Амма и пуьчаш баттара шина бусурб стеган юкъа маслаӀатана деш, нагахь санна цхьаммо цхьа сихвелча, оьгӀазвахча, гӀуллакх доцург дийцинехь, вукху хьуна Делахь хьанехь и дохко аьлла хьийзаш вара хьуна иза. Хьан хьокъехь дика дош олуш вара хьуна иза аьлла, цо и аьлла дацахь, иштта шина стагана юкъахь маслаӀат деш, оцу юкъа дуй, маслаӀатана пуьчаш ботта оцу меттехь магийна бохуш хилчахьа, вай ойла е еза, Далла гергахь мел лакхара ду иза. Вайна кхечу хьадисца а карадо цунна мел мах бу бохуш долу хӀума. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ألا أدلكم على أفضل من درجة الصلاة والصيام والصدقة». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьа некъ, цхьа болх байтий шуна боху, ламазал, марха бала, сагӀа бала гӀоле долуш цхьа некъ гайтий ша шуна боху. Гайтахь, я РасулаллахӀ, аьлла цхьа аьлчахьа, шина бусурб стеган юкъахь машар бар. Шиъ оьгӀазвахана волуш шина стеган юкъахь машар бар, аьлла, Элчано билгалдаьккхина. ТӀаккха цу тӀаьхьа хӀун далийра цо? «فإن فساد ذات البين», цу шина юкъахь йолуш юкъаметтиг йохаяра, хӀела хьаликъа, иза дин дохадар ду хьуна, элира цо. Шина бусурб стеган юкъаметтиг ю вай кхузахь юьйцуш цигахь хьадисехь. Вай тӀаккха адамашна юкъахь цхьа мах хадор хуьлу хаьа вай. Шаьш къоманаша цхьадерг дукха хьолехь массо а боху ца хуьлу иза, цхьа къам вай хьалаьцча, цхьадолу къам волу дукха хьолехь цхьа белха тӀера болуш волу. Цхьа хӀуманна тӀехь пунктуальный болуш волу. Цхьа хӀумангахь цхьа мел цхьа наглый болуш волу. Кхидерг хуьлу, массо а ца хуьлу, дукха хьолехь лелаш цхьа Ӏадаташ хуьлу, хуьлу гӀиллакхе болуш къам хуьлу чӀогӀа, хуьлу комаьрша долуш къам хуьлу чӀогӀа, майра долуш къам хуьлу дукха хьолехь, массо а ца хилахь. Амма цхьа тайпа хуьлу иза, цхьа къам хуьлу иза, оцу къаман тӀехь цхьа мах хадош, цхьа стаг ву, хӀара нах иштта бу аьлла, я цаьрца царна ша лелош йолу юкъаметтиг, оцу нехан царна хадан бина, шен цхьа меттиг, ша цхьа лелош йолу юкъаметтиг цо хийцар хуьлу иза, и санна долу хӀуманаш мегар долуш дац, хӀунда аьлча АллахӀ Дала чаккхедаьккхина ду иза: «إنما المؤمنون إخوة». Баккъала а бусурб нах, хьо лаьттахьа, муьлха къоман хуьлуш, муьлха тайпан хуьлуш, муьлха чӀуьра бос хуьлу церан, уьш вежарий бу аьлла, цу тӀехь хадан бина чекхдаьлла иза. Вай тахана хьахо гӀерташ дерг, амма вай адаман юкъахь эладита хийла, вон хӀума хийла иза, даржадар бохуш долу хӀума, цу хьокъехь хьахо гӀерташ дара вай. Абу ХӀурайрате дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع». Кхачам ма бу адаманна, и саг хӀара стаг, хӀара хьанех ву, хьо цхьа цӀе йолуш саг ву, и саг пуьчаш буттуш йолу стаг ву ала кхачам ма бу, шена хеза-хеззарг и дӀадуьйцуш вара. Хьуьлгахь цхьа хӀума хези цунна, и дӀадуьйцу цо. Хьуьлгахь дерг хези цунна, и дӀадуьйцу цо. Шена хеза-хеззарг дӀадуьйцуш волу сагана кхачам ма бу, шена хеза-хеззарг дӀадуьйцуш валахьа, и саг пуьчаш буттуш ву ала боху вай. Оцу кепара хилла хьал хилчахь, вай тӀаккха цул тӀаьхьа догӀу. Цунна орам бохуш долу хӀума, хӀума хьадеана долуш, даьлла долуш долу, и цхьа лелаш долу мотт эладита нагахь санна цхьа далахь, и мичара даьлла долуш долу хӀума, цунна башхалла яц хьуна, цу стаго кхоьллина хуьлу иза, я цу стагана цхьа хӀуманна тӀехь хетаделла хуьлу иза, я цхьаммо хьааьллина хуьлу иза, цигахь башхалла яц хьуна. Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, хьовсалаш, валлахӀи, мел чӀогӀа уггаре хьалха сайга бохуш ма ду аса хьадис. «إياكم والظن». Варелаш, боху Элчано, шу ларлолаш хетадалар бохуш долу хӀуманах. ХӀара цхьа хӀума хетаделли бохуш долу цхьа адаман хьокъехь, хӀан, иштта хила мегаш ду аьлла, цхьа даг чу лелхаш йолу, хьуна точно хаьаш долуш долу, хьуна хетаделла долуш долу хӀуманах варелаш, ларлолаш боху. «فإن الظن», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «أكذب الحديث», уггаре баккхийчу пуьчашах пуьчаш бу хьуна боху и хьуна хетадалар. ВаллахӀи, хьадис кхин цхьа дӀа ца дуьйцуш, цу тӀехь ойла е догӀуш долу хӀума ду, уггаре хьалха сайга а боху аса, хетадалар бохуш долу хӀуманах Элчано варелаш, ларлолаш аьлча, вай ойла е еза, вай дахарехь цхьа хетадалар, хьуна точно цунах дерг хууш доцуш, хетадалар бохуш долу хӀуманах Элчано варелаш, ларлолаш боху. Цул тӀаьхьа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь кхидӀа: «ولا تحسسوا، ولا تجسسوا، ولا تنافسوا، ولا تحاسدوا». Боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шу боху, вовшах тӀехьа адамийн сакхташ тӀекхиа гӀерташ, хӀуманаш ма леладелаш. Вовшах подглядывать деш, я подслушивать деш, хӀуманаш ма леладелаш боху вай. Цул тӀаьхьа боху: «ولا تنافسوا», къийса ма къийсалаш боху, вовшах къийсамаш ма белаш. «ولا تحاسدوا», вовшах хьагӀ ма лелаелаш, вовшах букъаш ма бетталаш боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وكونوا عباد الله إخوانا كما أمركم». Шу хилийла Делан лайш боху, вежарий, АллахӀ Дала шуьга омра ма дарра. АллахӀ Дала шуьга омра ма дарра, вежарий хуьлийла шу боху. Цул тӀаьхьа вай хьожушехь, и элар, бахар бохуш долу хӀуманаш вай хьалха хийлаза хьехийна уьш далахь а, иза бакъалла онда болхах болх бу иза. Хийлаза хӀокху лаьттахь историяхь цхьацца пачхьалкхаш ю, и паччахьаша бохийна меттигаш бу, хӀун бахьана долуш, оцу цхьа кхечу пачхьалкхе юкъабахийтина болуш болу наха, и элар, бахарш бохуш долу нахана юкъахь цхьа сингаттаме долуш долу хӀуманаш а даржош, и адам гӀатта а дина, церан Ӏедал, церан пачхьалкх бохийна меттигаш бу, историяхь долуш долу хӀуманаш ду уьш. Деа элар, бахар бохуш долу хӀуманаш царна бохийна. Оцу элар, бахар бохуш долу хӀуманаш вай цигахь адаман деачахь нагахь санна, тӀаккха цо хӀун дан деза аьлла, вай хаттар хуьлу вайгахь. Цхьа стага цхьа къамел дина. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا». ХӀай ийман диллина болуш болу нах, шуна цхьа фасикъ стаг веачахь, цхьа къамел дахьаш, иза нагахь санна бусалба нахана цхьа пайденна, бусалба нахана цхьа хьокъехь долуш долу, цхьана бусалба цхьа стагана белахь, цунна стагера хьокъехь долуш, цунах лаьцна цхьа, цунна цхьа кхидӀа хӀуманна цхьана важный долуш хӀума далахь, аша билгалдаккхалаш боху. Аша билгалдаккхалаш боху, оцу аятана тафсир деш Ӏеламнах боху, фасикъун стенна аьлла цигахь боху. Шуна веачахь фасикъун аьлла, тӀаккха цара цунна тафсир деш боху, бусалба стаг вуй боху, бусалба стага шена бух боцуш, шена хӀара дуй ца хууш долу хӀуманна, иза нахе дӀадаржош хир вац боху цара. Шена хӀара дуй ца хууш долу хӀума бусалба стага дӀадаржош хир вац боху, цундела ду боху цара оцу меттехь далийнарг фасикъ стаг шуна веачахь аьлла. ХӀунда аьлча бусалба стага, цӀена бусалба стага муха ву боху цара, АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь ма-аллара: «ولا تقف ما ليس لك به علم». Хьо тӀаьхьа ма вазалахь, шена хьокъехь хьуна билггал Ӏилма долуш долу хӀуманна бен хьо тӀаьхьа ма вазалахь бохуш долу оцу аятца лелаш ву боху цара бусалба стаг. ТӀаккха боху, нагахь санна дика ду, тӀаккха цара цхьа правила хӀотту цара. Иза правилахь муха боху цара? Оцу нагахь санна нахана юкъахь ийман долуш, тешаме волуш, вайна бакъдерг дуьйцуш, хьан вевзаш волуш волу стаг ву цхьа къамел деана, и къамел къобалдо боху цара. ШолгӀаниг пуьчаш буттуш волу стаг деана, и къамел сразу юхатухуш ду. Проверять беш ма де боху. Пуьчаш буттуш волу стаг деана, и къамел сразу юхатухуш ду. КхоалгӀаниг, вай вуьйцуш волу ийман гӀийла долуш волу фасикъ стаг, шен Дала тӀедехкина хӀуманаш тӀехь ледарлонаш еш волу стаг, оцу стага нагахь санна деана къамел далахь, тӀаккха иза кхидӀа дайца а ца дуьйцуш, билгалдаккхалаш боху. Билгалдаккхар муха ду иза? Хьуьлга воьдуш, хьуьлга воьдуш, хьуна хезий, бакъ дуй те бохуш, иштта дац билгалдаккхар. Ахьлул Ӏилми, и хӀуманна тӀехь довзуш, и хӀуманна тӀехь билгало яккха йиш йолуш волу, оцу стаге хаттар билгалдоккхур ду, и нагахь санна цхьана бусалба стагца или я дуккха бусалба нахаца или доьзна долуш долу хӀума далахь нагахь санна. Хила ца деза иза, масалан, вай цхьа масале лаьттачохь, АллахӀ Дала къинхетам бойла, ШахӀид-Хьаьжа вара иза Ломзертахь. Оцу ШахӀид-Хьаьжин хьокъехь цхьацца сайна цхьа хӀуманаш хийлаза цхьа, вай массо а нахана тӀехь хуьлу иза хийлаза, цхьа доцург хийлаза дуьйцуш хуьлу, Далла дукха безна нахана тӀехь а дийцина уьш, ца безна нахана тӀехь а дийцина уьш, массанхьа а даим хила долу хӀума ду уьш. ТӀаккха цо цхьа хӀума аьлла бохуш, цо аьлла доций хууш долу хӀума, сайна цкъа а, шозза а сайна хезчахь, аса иза цхьа дика болх бу олий, вон дан а вайдий, аса хьуна хӀара ма дуьйцу олий, и эладита сацо дагахь, цунна ойла а хьаьжна, хьалаайна, хьовсал, хьо метте хӀара дац шуна иза, цо иштта аьлла дац шуна аьлла, сайн дагахь оцу хьокъехь, аса цунга дӀа а олура иза, аса цунга дӀа а аьлчахь, и боху хӀун ду, ой, ша иштта хӀума, ша цкъа а аьлла ма дац, ша лелийна ма дац, ой, и муха дуьйцу олий, гуттар холчу хӀоттара иза. Оцу хӀуманна тӀехь ойла йина хийтира со, и санна долу хӀумангахь, саге цунна дуьхьал ца олуш, цунна хьуна хьо хьокъехь хӀун аьлла хета хьуна аьлла, иштта дан дезаш хила лерий хаттар. Цо делла жоьпа царний сацо дезаш хила лерий нагахь санна, и билгалдаккха дезаш долу хӀума хилчахь. Оцу кеппара саго хьекъалца а, гӀиллакхца а, и хаам йиш йолуш волу стаге, кхидӀа хьуна хезий, и бакъ дуй ца бохуш, цу саго билгалдаккха йиш йолуш волу стаге хатта деза боху и нагахь санна хоттуш хилчахь. Цул тӀаьхьа вай хьовса ца деза боху оцу хӀуманга, цхьана адамо хьан дуьйцу и бохуш долу, хӀан-хӀа, иштта а хила ца деза хьуна боху. Дуьйцура аьлча а хьо бехказа волуш вац боху. Амма нагахь санна саго кхуллуш делахь, я иза дуьйцуш долу хӀума адамна специально цуьнан барт бохо дуьйцуш делахь, тӀаккха и гуттара а даккхийчу къинойх ду хьуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «أتدرون ما العبث؟» боху. Иза Ӏабас бохуш долу хӀума девзий шуна, и хӀун ду хаьий шуна элира. Сахьабаша элира: «Я Расул, Аллахьна а, элчанна а гӀоле хаьа», элира цара. ТӀаккха аьллачохь элира цо: «نقل الحديث من بعض الناس إلى بعض ليفسدوا بينهم». Адамашна юкъахь цхьа барт эгӀабан, нагахь санна цхьана нахана и кхечу нахана и къамел дӀакхоьхьуш валахь, тӀаккха и гуттара а даккхийчу къинойх вон болх бу хьуна иза. Даккхийчу къинойх вон болх бу хьуна нагахь санна цо иштта деш делахь, амма къа нагахь санна шена хезнера бохуш, вон вайла йоцуш цо и хез-хезнарг дӀадуьйцуш делахь а, вон и цу хӀуманна жоьпе догӀуш ву иза. Дика ду, тӀаккха оцу хӀумангахь иштта хилчахьа, масалан, вайн бух болуш хӀума ду иза. ТӀаьхьара а вай бух болуш цхьа видео ю, цу дерриге а вайн девзаш ду, хетаделла хӀуманаш дац, элар бахарш дац, оцунна хьокъехь хӀун эр дара вай аьлчахьа, АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху: «لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم». АллахӀ Далла дезаш дац хьуна боху, вон хӀума даржадар шена зулам хилла воцуш волу стагана. И боху хӀун ду? ГӀо даржадар, муьлхха а цхьа саг елла ледарло, кхидолу хӀума, и вон хӀума даржадар АллахӀ Далла дезаш дац хьуна боху, мичахь исключение, мичахь ю шена зулам хилла волуш волу стагана. Шена нагахь санна, цу стагана цхьаммо цхьа зулам динехь, цунна и дийца бакъо ю боху. Амма цо хӀун дан йиш ю цунна, уггаре хьалхарниг? Нагахь санна Делан дуьхьа аьлла, къинтӀера ваьлла нагахь санна, кхидӀа дика деш стаг дӀаводахь, цунна йоккха ял ю хьуна боху. ШолгӀаниг, хӀун агӀо бу цунна? ШолгӀаниг, АллахӀ Делан тӀера и дӀа а велла, АллахӀ Делан тӀера и дӀа а велла, доӀа дан йиш ю хьуна боху цунна дуьхьал. Цунна, я АллахӀ, цунна бекхам бе ахь, нийса хьайн бекхам бе ахь аьлла, сайн хьакъ йолу меттахӀоттаргахь, я АллахӀ, суна гӀо де ахь аьлла, сага цунна дуьхьал доӀа дан йиш ю хьуна боху нагахь санна, цунна зулам дина делахь, оцу шен зулам шена кхаьчна волуш волу стаг йиш ю хьуна боху. АллахӀ Дала и доӀа а деш, цу АллахӀ Далла тӀера дӀавала йиш ю хьуна цунна боху. Цул тӀаьхьа дийца йиш юй цунна аьлча, дийца йиш ю боху. Амма хьалха баккхийчара олуш хилла боху, ахьа нагахь санна кхаа саге дийцахь, кхаа лахь хьо и АллахӀе дӀавелларг вац хьо олуш хилла боху. Кхаа саге ахьа дийцахь, хӀунда аьлча хьо и дуьйцуш лелаш ву хьо, хьо и дуьйцуш а саго хӀара суна хьажа, хӀара дихцо суьйга, хӀара элира боху, хьо и даржош лелаш ву хьо, хьо и Далла тӀера дӀавелларг вац хьо олуш хилла боху цара шайн хьикматца олуш. Дийца бакъо йий аьлча, со дерг бакъо ю боху иза. Амма къинтӀера валар и кхин а дезах дерг ду иза. Цул тӀаьхьа вай юха цхьа жимма тӀаьхьа дӀадерзош карладоккхур ду вай хьадис, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة». Цхьанниго цхьана стага, Делан лайно, шен бусалба вешин сакхт хьулдийр ма дац хьуна АллахӀ Дала кханенчу къематдийнахь, оцу маьхьшар майданахь, и дерриге халкъаш, вай дай-наной, вай доьзал, вай лулахой, вай накъостий, вай массо а дӀа а хӀиттийна, вай барт хӀоттучу хенахь, АллахӀ Дала вай сакхташ хьулдийр ма ду боху, вай нагахь санна вай бусалба вешин сакхт вай хьулдеш делахь. Адамо шен бусалба вешин сакхт хьулдийр ма дац хьуна АллахӀ Дала кханенчу къематдийнахь, цунна сакхт хьулдеш тӀехь боху вай. Цундела вайна тӀехь дерг дика масалш тӀехь вай совдовла гӀертар, дика масалш, нахера, стагера даьлла долу дика хӀума даржадан хьажар, адамигара яьлла йолу ледарло яржа ца ян хьажар. Элар бахарш бохуш долу хӀуманаш хьуьлла цхьана а воьдий, хьуьлгахь цхьа шигахь йолу новкъост охьа юттуш, цигахь йолу новкъост хьа а гуллуш, юха хьуьлга воьдий, хьуьлгахь йолу новкъост охьа юттуш, иза цигахь новкъост хьагулъеш. Иштта даим цхьа болх беш лелаш болу нахана, валлахӀи, онда жоп далар хир ду церан, оцу нахана, оцу элар бахарш дӀасакхийхьар, нахана хетаделла хӀуманаш, нахана бух хьуна ца хаьаш долу хӀуманаш, цунах пайда боцуш долу хӀуманаш, ирча хӀуманаш, уьш даржадар. Муьлха нахана юкъа дӀавоьдуш даржадойла цо уьш, цхьа группаш чу охьа а хевшина даржадойла цара уьш, башха яц иза. Оцу хӀуманна тӀехь вай чохь болчаьрга и хӀума дӀакхачадар, вай чохь болчаьрга оцу хӀуманна тӀехь само яйтар, и мегаш ца хилар, и доккха хилар, цу стеган долуш долу сакхт ду гӀийбат, цу стеган долуш долу хӀума ду иза. Цхьаволчо олу ша юьхь дуьхьал эр ду, хьо юьхь дуьхьал аьлча, «ويل لكل همزة لمزة», боху АллахӀ Дала. Вайл, дакъазалла. ЖоьжагӀат чохь йолуш йолу цхьана буьйранийн цӀе ю аьлла иза вайл. Баккъала а йоккха дакъазалла. Цхьана цунна маьӀна неӀалт аьлла далийна ду, АллахӀ Дала лардойла вай иза. Делан къинхетамах гена валар. Вайл, и дакъазалла ю, хьаьнна ю? Хумазатин лумаза. Адаман юьхь дуьхьал олийла цо иза, тӀехьаш олийла цо, адамийн сий дойуш лелаш болу нахана хьахийна ду иза. Цундела ахьа юьхь дуьхьал дӀааьлча а, ду ахьа дийриг зулам, ахьа тӀехьаш хьааьлча а, ду ахьа дийриг зулам. Аса адаман гӀийбат бохуш долу цуьнгахь доцург дуьйцуш дац вай, цуьнгахь дерг вай хьахийча а, вайна и мегаш оццул ирча хилчахь, вай цхьа элар бахарш хьаоьцуш, цхьанара хьадахьаш вай, кхечарна дӀахьуш вай, оцу метта оцу хӀумангахьа вай беш берг муха болх хуьлу нагахь санна, оцу хӀумангахь уггаре хьалха вай ма-аллара, إياكم والظن, коьрте йогӀуш, коьрте лелаш ойланашкахь дикачу агӀор ойла хьажар. Оцу АллахӀ Деле доӀа дар, я АллахӀ Дела, тхан коьрте йогӀуш ойланаш дикачу агӀор е ахь бохуш, вон ойла дӀататтар АллахӀ Деле, оцу шайтӀан вон ойланах вай ларде бохуш доӀанаш дар. Оцу вон ойла саца а йина, суна хетаделларг ду. Бух бойзи суна ца бойзи, и дити вай, и Ӏад диси. أكذب الحديث, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккхийчу куьцашах бу и аьлла дела, вай иза, вай цунах берийлаш ларло бохуш долу хӀуманах, вай цунах лардала деза. АллахӀ Дала Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай, АллахӀ Дала хазачу гӀиллакх тӀехь, динехь мел долу ийман тӀехь АллахӀ Дала совдохийла вай, вайгара долуш долу вон хӀумаш АллахӀ Дала вайгара гена дохийла вай, оцу вочу хӀуманах АллахӀ Дала дӀацӀандойла. АллахӀ Дала вай хьехаме ла а дугӀуш, вай оцу хьехамах пайда а оьцуш, АллахӀ Дала дийцина долуш Къуръан чохь муъмин нах, шайна хьехам бечунна хьехамах пайда оьцу бохуш болу оцу муъмин нах дойла вай АллахӀ Дала. АллахӀ Дала вай эцна болуш болу пайда вай куьйга кӀелахь долчара, вай Ӏуналлехь болчара, дӀакхачочарах дойла вай. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم.